Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Semoga yang musibah di Aceh beumeuteumé pahala syahid, pahala syurga. Yang ulôn peumulia, mungkin Walid Madam Liup, gurée geutanyoe yang sangat ulôn takzim keu beliau. Ulôn sabe na hubungan ngon beliau. Mungkin rot likot kan di sinoe. Yang ulôn peumulia Teungku Kendi selaku ureuëng po rumoh. Yang ulôn peumulia ureuëng droeneuh mandum. Dan yang di miyup rab 358 droe. Takzim geutanyoe para ulama di Aceh nyang mantong geumeusetia ngon peujuangan, pat mantong bansa Aceh di ateueh rhueng donya, nyang mantong sadar geuh sibagoe saboh bansa nyang merdeka, sekalipun uroe nyoe mantong dicuca lé cuco Soekarno, tapi tetap seumangat dan istiqamah. Nyan kan semboyan lôn, sabe lôn peugah, tetap seumangat dan istiqamah, wajib lawan kezaliman dan penjajahan di Aceh nyan. Jadi, di sebalik dari diskusi, ilôn hana habéh lôn deungoe bak ujong nyoe. Dan yakin dan percaya, ketika ureuëng meuileumé lagée Walid bunoe, nyoe tanda-tanda bahwa kebangkitan kekuatan bansa Aceh melalui ulama geutanyoe ka geutem meudang. Makna jih nyoe meuraham ulée watée haba. Makna jih Aceh nyan hana treb lé merdeka. Sabab ketika ulama dan teungku geuiem droe, anculah bansa nyan. Jadi ketika ulama nyoe ka sadar geuh, ka geuteupeue peue nyang geubeuet, peue tujuan, sehingga Aceh nyan hana geubiarkan, hana geupeubiyeu bansa blah di laôt jak cuca bansa geutanyoe nyang uroe nyoe deuh takalon seulama 80 thon phak ipancu Aceh. Mamandum dinamika kehidupan bansa Aceh nyan dari teumpat geutanyoe mita rezeki, dari teumpat geutanyoe jak bak jalan, tawoe u rumoh, tajak u glé, tajak u blang, tajak u laôt, taék ateueh geutangen, na nyang kaya geuék moto, teutapi hana lagée jameun lé, mamandum ka rusak akibat ulah peunjajah dan para antek jih. Tameudoa uroe ngon malam, hana kureueng doa geutanyoe 17 rakaat dalam siuroe simalam dan limong boh watée. Teutapi hana cukup deungon doa. Karena ketika geutanyoe hana tacok tindakan, aksi geukheun, ketika hana aksi, hana mungkin na solusi. Sabab pakon nyoe takalon dari peue nyang geupeutrok lé Walid bunoe, walaupun lôn deungoe bacut, tapi lôn tuoh jiôh sigohlom nyoe pih sering geubri paparan lewat lôn langsung keudroe, dan na geutamong baroe jih padum buleuen nyang ka leupah dalam koma-koma peujuangan. Malah watée keujadian musibah atau beuncana baroesa, nyang geurah, geupeugah piti sampai gobnyan diancam lé bansa blah di laôt. Geupeugah piti geurah bendera, bendera negara Aceh, bintang buleuen. Padahai di rumoh droe geuh, di leuen rumoh droe geuh, bendera droe teuh, tanoh droe teuh, pakon gob, sigob-gob nyang hana meutaturi pih, hana hubungan sapeue. Beuhe dipeugét ancaman teuhadab gurée geutanyoe nyang tapeumulia. Sehingga geutanyoe nyoe seakan-akan jamé di rumoh droe teuh, jamé di nanggroe droe teuh. Maka ilôn hana hak lôn jak peuteupat peukara agama, karena meunurot lôn, agama nyan ka selesai, agama nyan isu yang dikembangkan secara politik global, secara politik dunia, agama nyan alat dipeupaki geutanyoe. Sehingga le lôn kalon, ureuëng-ureuëng meuileumé agama geupersoalkan agama, padahai kan ureuëng meuagama. Meunyoe ureuëng beragama hana geupersoalkan agama, berarti kan ka beutôi-beutôi beragama. Tapi meunyoe ureuëng beragama mantong geupersoalkan agama, berarti kan hana trok lom ileumé agama. Nyan neudeungoe beugét bah, bék di-framing. Meuseu sidroe profesor doktor lah, meuseu analogi jih. Nyoe tabahas bacut tentang disiplin ilmu di dunia. Sidroe profesor doktor dengan keahlian disiplin ilmu jih tentang komputer maksud. Peu kheueh jih dipeugét CPU jih, peu kheueh jih dipeugét software jih, peu kheueh jih dipeugét berbagai bentuk pendukung komputer nyan. Karena komputer nyan terdiri dari maksud jih CPU jih, main jih, macam-macam lah, termasuk aplikasi di dalam komputer. Tetapi pakon jih dipersoalkan, sedangkan nyan si ata droe jih, ileumèe droe, hana mantong profesor komputer, profesor IT, Information and Technology, itamong dalam nyan kan. Ilôn lôn bri pemahaman keu masalah komputer, masalah ileumèe nyoe, maka le di Aceh, le teudong dayah, le teudong santri, le ureueng meuileumèe profesor doktor, tetapi geupersoalkan ileumèe gobnyan nyang meurunoe. Seubeutôi jih harôh geupeudeuh, nyoe ileumèe lôn, ngon ileumèe nyoe talawan sipa-i, ngon ileumèe nyoe tapicrok sipa-i, ngon ileumèe nyoe awak kah ka meudong. Tapi nyoe hana teujadi kan? Maka treuk jeuet tadiskusi. Neudeungoe beungat kalimat lôn. Sabab ilôn, lôn kon peumain bola maksud, tapi pernah lôn main bola. Pernah lôn ikuti misalnya contoh analogi lain. Lôn kon peumain bola, tapi pernah lôn main bola. Peue makna? Karena lôn kon profesional. Ureueng lagèe sidroe pelatih, pelatih nyan peumain bola, sangat profesional, jeuet keu peumain bola dan jeuet keu pelatih. Maka dikuasai jih untuk diprogram peumain bola nyan melalui teknik, skill jih, fisik jih, kombinasi dari pemain-pemain yang berbeda karakter, jeuet keu lah saboh tim jih. Meunan cit di Aceh. Pakon ureueng beragama ka meuploh thon geubeuet, dayah ka teudong ka meuploh thon, rumoh sikula ka meuploh thon, ka profesor doktor tu. Pakon ngon ileumèe nyan geuiem droe? Hana geubuktikan bahwa ileumèe nyan jeuet picrok sipa-i. Bèk ka rusak alam lôn, bèk ka jajah lôn, bèk ka peurintah lôn. Maka peue fungsi uroe nyoe ileumèe-ileumèe nyang na di dayah, ileumèe-ileumèe nyang na bak rumoh sikula, sehingga deungon ileumèe nyan dipeubangai geutanyoe lé sipa-i? Kamoe kan? Muphom nyang lôn maksud kan? Sabab ka geujak meudawa ngon ileumèe nyang tiep uroe geubeuet di sinan. Contoh, diadu ureueng Aceh dengan kalimat Wahabi. Nyan jih awak Wahabi, jih awak Syiah, nyan jih awak Khawarij, nyan jih awak Ahlussunnah wal Jamaah. Kan teungoh diadu uroe nyoe kan selama 80 thon. Padahai keupeue peuteupat nyan, nyan si ata droe nyan. Lagèe sidroe profesor IT bunoe tentang komputer. Masa geuh jak meudawa ngon ileumèe droe? Masa awak main bola jak meudawa ngon main bola? Nyang harôh dipeugét keukuatan main bola nyan untuk ipeutalo keusebelasan laén deungon ileumèe bunoe. Sabab jak sikula bola nyan na ileumèe teori, na ileumèe praktek, na latihan dan na peue kheun istilah jih, peue kheun nyan, lawan sigohlom main. Na istilah lagèe awak main tinju. Peue kheun lawan, partner jih lé peue kheun nyan. Untuk dilatih jih lawan jih. Lôn ka tuwoe, untuk lôn ingat lah. Jadi nyang lôn meuyak peugah bak ureueng droeneuh, keutika ureueng meuileumèe, peu kheueh ileumèe di dayah, peu kheueh ileumèe di rumoh sikula, dijadikan alat nyan untuk ureueng iem. Hana lawan lé keuzaliman nyang teuka dari blah deh laôt. Nyoe keuh nyoe nyang tasayangkan sehingga peuluang peunjajah deungon peuluang ureueng munafék nyang dikeureuja saban ngon peunjajah jeuet dipeuanco Aceh lagèe tapeugah bunoe selama 80 thon. Karena ureueng nyan ka kon lé tupoksi droe, deungon ileumèe nyan akan geulawan saboh keuzaliman nyan. Deungon ileumèe nyan akan geulawan deungon tindakan brutal awak blah deh laôt nyan. Keupeue cit tajak sikula, keupeue cit tajak beuet? Ileumèe nyan hana tanggong bacut. Iem mandum, seungab mandum. Lagèe mie deuk igusuek, ijok lé tuleueng beuôt. Lagèe mie deuk igusuek, ijok lé bu bacut. Lagèe mie deuk igusuek. Ha? Ipeumèk-mèk meudeh lagèe kaméng. Ha? Pakon nyoe teujadi? Karena hana geupahami bahwa ileumèe nyang geumeurunoe nyan kon untuk alat geuproteksi droe, geuproteksi, geulindungi droe. Sehingga deungon ileumèe nyan gobnyan jeuet diadu domba. Na keulompok konservatif, na keulompok peujuang, sehingga geutanyoe diadu domba deungon dua boh keulompok di Aceh nyan. Na keulompok nyang tim merdeka, na keulompok nyang han tim. Meunyoe uroe nyoe mamandum awak nyang pajoh gaji bak awak Indonesia, soe mantong lôn hana lôn seubut nan, menyerah dan dipeuduek bajèe, disuet bajèe, sipa-i hana jiidong di Aceh. Peulom dalam situasi banjir uroe nyoe, dalam situasi beuncana uroe nyoe. Payah iklik sipa-i, payah plueng dari Aceh. Hana lé, awak kamoe hanjeuet bantu, péng pitan bèk ka tu lé awak kamoe, awak kamoe pah bitiek bajèe. Mulai dari gubernur sampai keuchik dalam jih na bupati dan DPR mamandum. Siap tanyoe. Hana lé, hana lé meuseutôt awak kah. Sedangkan lagèe beliau bunoe yang mulia, Walid, cit ureueng peubleuet mata ureueng tujuan untuk lawan keuzaliman bunoe, penjajah bunoe. Nyata-nyata geuh nyan. Bèk tapeugah ureueng hana ulama nyang bela perjuangan, soe peugah hana? Hah? Jadi nyang meutheun uroe nyoe sipa-i nyan sampai jiiduek Aceh soe? Ka jeulaih kan, bèk tatunyok idong. Lôn kira jeuet nyan nilai nyang jeuet lôn peutrok, karena lôn sengaja lôn kemukakan nyoe. Bèk ngon ileumèe agama nyan geutanyoe dipeubangai geutanyoe, tampake ngon ata geutanyoe beuet tiep uroe. Nyang geutanyoe meurunoe tiep uroe di rumoh sikula. Mapa hana makna, habéh péng, habéh harta jak sikula, habéh harta jak beuet, ujong-ujong jeuet keu lamiet gob. Nyan poin jih. Meunan ilée, tetap seumangat dan istiqamah. Deungon ileumèe nyan geutanyoe akan harôh tapicrok sipa-i nyan. Kon ngon ileumèe nyan geutanyoe jeuet keu kuli sipa-i. Terima kasih. Jeuet diskusi. Tetap seumangat dan istiqamah. Wajéb lawan keuzaliman di Aceh nyan dan antek-antek jih.